ننتقل الى المرحله ديال السؤال الاخير، التمرين الاخير في الامتحان الوطني ماده الرياضيات 2021. السؤال هو كالتالي، هو التمرين المتعلق بالداله، الداله تسبب على هذا الشكل، لا علاقه بالالين بالاكس، الذي مجال تعريفه كما نعرف نعلم هو 0 بلس الانفيني صفر زائد ما لا نهايه. السؤال هو كالتالي، لنبين ان اف متصله على يمين نقطه صفر اللي كان رمزوا لها 0 بلس بيان سوبيريور ستريكتومون ا 0. اذا بار ديفينيسيون حسب التعريف ديال اون فونكسيون كونتوني اون ان بوان اكس 0، اون دي كو نقول بان النقطه بيان اف اللي كونتوني اون ان بوان اكس 0 سي دونك نسمع واحد الرابيل ديال اف اي كونتوني اون x0 si اذا كان limite du x tend vers x0 plus égale limite du x tend vers x0 moins égale f x0. السؤال ديالنا حنايا طلبنا فقط، السؤال ديالنا حنا طلبنا فقط نبينو بان f كونتيني اون 0 بلس، يعني يكفي اننا نبين بان limite ديال x tend vers x0 plus يساوي f x0، وفي هذه الحاله شنو كيلعب الدور ديال x0 هو صفر. اذا لدينا الداله اف تكتب على هذا الشكل، يكفي فقط نحسب ليميت. دونك قلنا ليميت ديال اكس طون فير 0 بلس اللي هو على يمين صفر كتساوي ديال اف لي اكس كتساوي سي ليميت ديال اكس طون فير 0 بلس دو كوا دو 2 اكس ln دو اكس موان 2 اكس. اون سي كو نعلم ان ليميت ديال x طون فير 0 بلس دو كوا دو x ln دو x، هذه حسب الكور كاينه في الدرس، x دو ln دو x يقال كوا يساوي ماذا؟ يساوي صفر. الوغ بيان دونك ليميت دو x طون فير 0 بلس دو f لي x، هنا عندنا صفر ناقص صفر دونك يقال 0. اي اون سي دابخي لا ديفينيسيون دو لا فونكسيون f كو f لي 0 يقال 0 دونك يقال f les 0. Et d'après la définition d'une fonction continue ou d'un point x0, alors f est continue en 0 plus. Alors maintenant, l'arabia, alors dal f dal la motassila à la yamin nokta 0. إذا ننتقل إلى السؤال الثاني، والسؤال الثاني هو على هذا الشكل، لنحسب ليميت ديال x تنفير بلس لانفيني دو f لx. دونك في هذه الحالة هذيك قلنا la limite de x tend vers plus l'infini de f de x égale, quand on a la fonction de la là, donc il est défini dans 0 plus l'infini, over, donc c'est égal c 2x ln de x moins 2x. Fait le là, on a plus l'infini, on a 2x, c'est plus l'infini, moins l'infini, donc plus l'infini moins l'infini forme indéterminée. Donc c'est donc le mot à la tariqa. وفي اغلب الاحيان في هذا يكون عندنا اي كنحاولوا نعملوا دونك نحسبوا هنايا نحاول نعمل ديك لا فونكسيون ايغال سي لا ليميت ديال اكس طون فير بلس لانفيني هنا الا عملت في اكس دونك اكس فاكتور دو كوا دو 2 ln دو اكس موان 2 اون سي كو ليميت دو اكس طون فير بلس لانفيني كما كتعرفوا دابخي داكشي اللي قلنا في القسم كتساوي بلس لانفيني وفي هذه الحالة ليميت ديال x تي بولينوم دونك طون فير بلس لانفيني الوغ بيان نزيدو نفصلو شي شوية دونك ليميت دو x طون فير بلس لانفيني دو 2 ln دو x موان 2 فكتساوي بلس لانفيني موان 2 دونك سي بلس لانفيني الوغ ليميت دو x طون فير بلس لانفيني دو f لي x ايكال كوا بلس لانفيني فوا بلس لانفيني سي بلس لانفيني. Donc on passe à la question suivante. La question c'est calculer la limite de x tend vers plus l'infini de f de x sur x. Donc on dit la limite de x tend vers plus l'infini de f de x sur x égale c'est la limite de x tend vers plus l'infini de quoi? De 2x ln de x moins 2x sur x qui égale c'est la limite de x tend vers plus l'infini de 2 ln de x moins 2. On a pris ce qui précède, puisque limite de x tend vers l'arena, maintenant la limite de f de x ln de x tend vers plus l'infini,
كتمشي تقولوا الى زائد ما لا نهايه الوغ ليميت دو اكس اونفير ديال ليميت ديال اكس اونفير زائد ما لا نهايه دو اف اكس على اكس كتساوي زائد ما لا نهايه علاش هنايا بلس لانفيني موان 2 دونك سي بلس لانفيني دونك كتبقى عندنا هنا بلس لانفيني اذا الثاني من هذا السؤال هو التأويل الهندسي لهذه النتيجة. إذا دابخي لا كيستيون بي اون لا ليميت دو اكس تنفير بلس لانفيني دو اف اكس سور اكس ايكال بلس لانفيني. إذا حسب الدرس فإن الدالة اف تقبل فرعا تلزميا باتجاه محور الراتب اللي هو لاكس ديزيغري. وبالفرنسية الوغ سي لي اف ادمي اون برونش بارابوليك دو ديريكسيون لاكس ديزوردوني بمعنى لاكس ديزيغري. إذا السؤال الموالي هو حساب لا ليميت نهاية اف لي اكس على اكس اون بوان 0 بلس. نفس الطريقة لا ليميت نهاية اف لي اكس على اكس اون بوان 0 بلس اف لي اكس على اكس كتساوي سي لا ليميت دو اكس تنفير 0 بلس دو كوا دو 2 اكس ln دو اكس موان 2 اكس سور اكس اللي كتساوي سي لا ليميت دو اكس تنفير 0 بلس دو كوا دو 2 ln دو اكس موان 2 puisque maintenant, d'après le cours limite de x tend vers 0 plus de limite de ln de x 0, qu'est-ce que ça veut dire? Alors, la limite de x tend vers 0 plus limite de f de x à la x, qu'est-ce que ça veut dire? Et donc, le de la limite de f de x sur x égale à moins l'infini. L'interprétation géométrique, donc on a un point 0, on a un infini de tout vert. Donc c'est que la cycle, la limite de x tend vers 0 de f de x moins f0 sur x moins 0, on a f de 0, c'est 0. Donc f de x, c'est x qui est moins l'infini d'après ce qui précède. Alors l'interprétation géométrique, CF admet une demi-tangente verticale dirigée vers le bas, au point d'abscisse lié à 0. Et maintenant, dal f taqbel nisf. نصف مماس عمودي باتجاه نحو الاسفل في النقطه ذات الاوبسيون 0. دونك اون باس لا كيستيون سويفونت. لا كيستيون سي نبين ان اف بيان لنحسب الداله المشتقه للداله اف. في هذه الحاله يجب ان نبين اولا ان الداله اف داله مشتقه بمعنى il faut montrer d'abord que f est dérivable sur intervalle 0 plus l'infini. دونك on a x vers ln de x. Donc, est dérivable sur 0 plus l'infini. D'après, c'est très bien. Donc, on a 2x ln de x, c'est le produit de deux fonctions dérivables sur 0 plus l'infini. Alors, il est dérivable. Donc, on a un ensemble. Bien, on a x vers 2x ln de x est dérivable. Dérivable sur 0 plus l'infini. Et là, on peut dire comme le produit au cumul. Le produit de deux fonctions dérivables. Mais bien, la 2x est une fonction dérivable sur 0 plus l'infini. Alors, on peut conclure, maintenant, je vais dire direct, x va direct. Ok, on a simplement détaillé. Alors c'est la somme de deux fonctions dérivables, donc il est dérivable sur 0 plus l'infini. Mais maintenant, on va voir. Dans la tienne, il y a une estirage à 0 plus l'infini. Dans la f, il y a une estirage. Alors f est dérivable sur 0 plus l'infini. Ben, nous avons dit qu'il y a une dérivable. Nous avons dit qu'il y a une dérivée. Donc on a f de x égale 2x. Ln de x moins 2x, donc f prime de x égale. Et là, on dit le produit de deux fonctions. Mais une fois, je vais vous rappeler la blesse. On dit la dérivée de uv prime, c'est u prime v plus uv prime. C'est déjà un filon. Donc, pour la fonction u, on va dire 2x. La fonction v est ln de x. Donc, là, u prime, donc la dérivée de 2x c'est 2 multiplié par ln de x, les v, plus 2x, v prime, on voit
Et la dérivée de ln de x, c'est 1 sur x. Donc, multiplié par 1 sur x. Tout le monde, la dérivée de 2x, c'est 2. Donc, moins 2. L'équation servie, c'est 2 ln de x. 2x sur x, c'est 2. 2 moins 2, c'est 0. Donc, f' de x égale 2 ln de x, quel que soit x, appartient à 0 plus l'infini. Donc, fait le حال عندي دالتيني فهاد الحالة الاشتقاق ديالهم هو كنستعملوا هاد القاعدة هادي عندنا هنا الديريفي الاشتقاق ديال دوز اكس هو اثنان الاشتقاق ديال ال ان دو اكس هو ان سور اكس ثم كنطبقوا هاد القاعدة هادي هنا اثنان اكس على اكس كتساوي اثنان اثنان ناقص اثنان هي صفر دونك الدالة المشتقة للدالة اف هي اثنان ال ان دو اكس كيل كو سوا اكس ابارتينا ا زيرو بلس لانفيني On passe à la question suivante, c'est déterminer ou bien étudier la variation de la fonction f. Mais maintenant, il faut tracer le tableau de variation. Alors, avant de tracer le tableau de variation, il faut étudier le signe de la fonction, bien, de la fonction dérivable de f. Donc, quand on peut dire que f' est positive et quand on peut dire que f' est négative. Donc, c'est pour ça qu'il faut résoudre l'équation f' de x égale 0. Et j'ai besoin d'apprendre le mot là. Donc, il faut résoudre. كما كتعرفوا 2 ln de x اللي هي f prime de x égale à 0 alors ln de x égale à 0 الحالة الوحيدة فاش تتنا عندو ln de x égale à 0 d'où x égale l'exponentielle de ln de 0 c'est 1 donc maintenant on peut donc si x supérieur ou égal supérieur strictement à 1 f prime est positif si x entre 0 et 1 f prime est négatif donc on peut tracer le tableau de variation, donc de la façon suivante. Donc, on va dire la fonction x. Donc, la définition de la fonction f, c'est 0 plus l'infini. Elle est à 0. Donc, on va dire f' de x. Elle est définie dans 0 plus l'infini. Donc, la solution de l'équation f' de x égale à 0, c'est 1. Donc, il s'annule. On a un point. Elle a un défi dans ta voix. Elle a la fonction f de x. فهاد الحالة كنحددو لو سيني اونتر 0 و 1 الي نيجاتيف و اونتر و بين واحد و زائد ما لا نهاية الي بوزيتيف دونك الي ديكروسونت ثم كروسونت وحسب السؤال السابق ديجا كتبنا ليميت في بليس لانفيني هي بليس لانفيني و ليميت في 0 هي موان لانفيني دونك بقى عندي فقط نحسب اف هي واحد دونك تنعوض دو الين دو واحد هي صفر دونك صفر ناقص اثنان في واحد اللي هي ناقص اثنان دونك كتساوي هي ناقص اثنان دونك لا كيستيون سويفون سي ريزودر دون 0 بلس لانفيني اف دي اكس ايكال 0 دونك في هاد الحالة لنحل المعادلة ريزودر دونك شنو كنعوضو اثنان اكس ln دو اكس موان دوز اكس يساوي صفر الى درنا حلها بالطريقة الاعتيادية تكون عندنا مشكل في ln دونك في هاد الحالة خصنا نحاولو نفكرو في التعميل Il faut factoriser par x par exemple. On va factoriser 2x. Vous savez 2x facteur de quoi? De ln de x. Il est résiné à ln de 2x, prêt à me dire moins 1. Le produit de deux fonctions égale à 0. Donc 2x égale à 0. Donc, ou la fonction tienne est ln de x. On a pris ouais, tout ça, oui, c'est fait. 2 في x تساوي 0 دونك x كتساوي 0 و في هذه الحاله حلت هذه المعادله اللي فاسيل دو ريزودر ln دو اكس كنحولو لواحد الطرف الاخر اللي هي 1 وباش نتخلص من ln كندخل الاكسبونونسييل دونك نحاول نفصلو واخا ماشي مشكل كتساوي الاكسبونونسييل دو 1 الاكسبونونسييل سي لا فونكسيون ريسيبروك دو ln دونك الاكسبونونسييل مع ln كتعطينا x ايغال L'exponentielle de 1, c'est l'exponentielle. Alors, l'ensemble des solutions de cette équation égale, c'est 0, point virgule, l'exponentielle. Puis maintenant, elle l'a dit. Donc, on a les deux solutions sont 0 et l'exponentielle. Et d'après domaine de définition de la fonction f, bien on travaille, résoudre dans 0 plus l'infini. Et 0 n'appartient pas, disons 0 n'appartient pas à 0 plus l'infini. Alors, fait le hala 0 là, il y a un terme qui est le hulul. Donc, quand c'est fait le hala, alors l'ensemble des solutions, c'est seulement
فقط بإكسبوننسيال. دونك ننتقل إلى حل معادلة ثانية وهي معادلة اف لإكس يساوي إكس بنفس الطريقة 2x دونك هنا إكس نحولها في الطرف الآخر دونك كتساوي هي 2x ln 2x ln 2x ناقص 2x ناقص x ناقص 3x يساوي 0. في هذه الحالة عندنا مشكل عاوتاني هنايا في x دونك نعمل ب x فاكتور دو عامل لي 2 ln 2x ناقص 3 يساوي 0. جدا عددين ولا جدا دالتين يساوي 0. في هذه الحالة دونك x يساوي 0 هذه قاعدة تتكرر ثاني إعدادي و 2 ln 2x ناقص 3 كتساوي 0. ما عندناش مشكل في x يساوي 0 نحاول نحل هذه المعادلة. هنايا عندي نحول المعالم للطرف الآخر دونك 2 ln 2x يساوي 3 دونك ln 2x كتساوي 3 على 2. بنفس الطريقة ندخل الإكسبونونسيال كتعطيني بأنه x يساوي الإكسبونونسيال دو 3 على 2. Et on a un effet de la x égale à 0, donc 0 n'appartient pas à l'infini, 0 plus l'infini. Alors, l'ensemble des solutions, c'est-à-dire l'équation f x égale à x, c'est l'exponentielle de 3 sur 2. Et on a une question à la fin de la première, la f à la majeure, c'est pour ça que je vais vous dire. Je vais لدينا f دالة تناقصية على المجال 0 1 وتزايدية على 1 بليس لانفيني. دونك هنا واحد النقطة واحد تغير الرتابة ديال الدالة، بمعنى في هذه النقطة واحد اللي هي الصورة ديال f لواحد تساوي ناقص 2 تقبل مماس أفقي اللي كتغير فيه الرتابة ديال الدالة كتكون دي كخواسونت ثم كتولي كخواسونت. ثم المعلومة الثانية نمشيو عند النقطة 0 ليميت ديال x كونفير 0 ديال f لx كتساوي موان لانفيني. L'interprétation géométrique de f de x à x lorsque x tend vers 0 plus, c'est ça oui, moins l'infini. Donc, dans ce cas-là, on va dire que la dalle est un nisf ma masse, mon jeune, à l'asphalte, dans le tarif à la dit, l'étigeur. Tout le monde, qu'est-ce que c'est? Plus l'infini, on dit f de x à x à plus l'infini, l'interprétation géométrique maintenant. Enfin, ça, j'ai vu que c'est un peu à la dit, maintenant, je vais vous dire. ثم كنمشي ليكواسيون اف لي اكس ايكال زيرو، اف لي اكس ايكال زيرو، دونك التقاطع ديال الدالة اف مع محور الافاصيل كتساوي لونسومبل دي سوليسيون هي او، دونك جوج فاصيلة اللي هي هاد النقطة هادي. ثم نفس الشيء عندي اف لي اكس ايكال اكس، لونسومبل دي سوليسيون ديالها اللي هي ليكسبونونسيال 3 سور 2، كنحاول نمشي هاد النقطة هادي، اف لي اكس ايكال اكس، دونك ليكسبونونسيال 3 سور 2، ليكسبونونسيال 3 سور 2. دونك تقريبا دابا الدالة ديالي باينة، إلا دي كخواسون تال واحد، ثم كخواسون دو كتمر من او، كتمر من هاد النقطة اللي هي ليكسبونونسيال دو 3 سور 2، ثم كتمشي باتجاه محور الأراتيب، فرع شان جميل باتجاه محور الأراتيب، نحاول نتراسو الدالة، إلي دي كخواسون غادية مع هاد المماس نحو الأسفل، ثم كتجي لو بوان مماس أفقي، كتمر ليا من او، كتبقى غادية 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 حتى كتمشي مع، دونك في هاد الحالة هادي هي السي دو اف. ننتقل الى السؤال الموالي. السؤال الموالي عنده علاقه بالتكامل الانتغرال دو اونتر 1 اي او دو اكس ال ان دو اكس دي اكس. في هذه الحاله حسب السؤال هو باستعمال المكامله بالاجزاء احسب التكامل التالي الانتغرال سويفون. دونك في هذه الحاله كنضع اون بوز نضع يو دي اكس كتساوي ثم في بريم دو اكس كتساوي نفترض انه وضعنا هنايا ال ان دو اكس يو دي اكس كتساوي ال اكس ما كنعرفش الانتغرال دو ال ان دو اكس. دونك في هذه الحاله من الافضل ندير يو دي اكس ايكال ال ان دو اكس في بريم دو اكس ايكال سي اكس. دونك في هذه الحاله دونك يو بريم دو اكس ديريفي دو ال ان سي 1 سور اكس ديريفي دو الانتغرال دو في دو اكس سي 1 سور 2 اكس او كاري. الى درنا لها الديريفي كنلقاو اكس. الوغ D'après mon camarade Azza, on a i fois v, donc ln de x multiplié par 1 sur 2 x au carré entre 1 et e, moins l'intégrale entre 1 et e de u prime, donc c'est 1 sur x
multiplié par vx les rois 1 sur 2 x au carré dx. ln de e les rois multiplié que 1 sur 2 e au carré. Thomas, ln de 1 fois 0, 0 fois 1 la juge les rois 0 moins l'intégrale entre 1 et e. نخرج هنا x مع x كتبقى عندنا 1 sur 2 تي كونستانت ممكن نخرجها برا بتبقى عندي x dx هنا كيساوي هي 1 sur 2 e au carré moins 1 sur 2 ثم l'intégrale entre 1 et e ديال x اللي هي 1 sur 2 x au carré entre 1 et e ثم تنحاول نعوض اللي هي 1 على 2 نحاول نعمل كاع واحد على جوج فاكتور دو او كاري موان هنا نعوض واحد على جوج الى عوضنا درسنا هي واحد على جوج او كاري ثم موان مع موان اللي هي بلس اللي هي بلس ان سير دو اللي كتساوي هنا لو الى حسبنا او كاري موان زان سير دو او كاري بتعطينا هي ان سير دو او كاري دونك هذه كتساوي هي واحد على جوج فاكتور دو واحد على جوج e au carré plus 1 sur 2 هنا المقام الواحد هو 1 sur 2 ممكن نجمع السي وعندنا 2 في 2 اللي هي 4 دونك هنا e au carré plus 1 اذا ننتقل الى السؤال الموالي وهو نستنتج حساب الانتيغرال دو اف اكس اونتر 1 اي e دونك الانتيغرال اونتر 1 اي e دو اف اكس دي اكس يساوي كنعوض سي لانتيغرال اونتر 1 اي او دو 2x ln دو x موان 2x دي x ممكن نفرق عليهم لانتيغرال حيت عندي لا سوم بيان لا ديفيرونس هادي تي فونكسيون كونستانت ممكن تخرج برا ندير اون با دو x دي x موان دو لانتيغرال اونتر 1 اي او دو x دي x دابخي لا كيستيون بريسيدون عندنا e او كاري L'intégrale de x ln de x c'est e au carré, donc 2 multiplié par e au carré plus 1 sur 4. Donc moi, on a ça, on a ce bord de l'intégrale là. Donc c'est 2 fois 1 sur 2 x au carré entre 1 et e. L'équipe ça, oui, quand on simplifie, on a 2, mais 2, c'est e au carré plus 1 sur 2. Donc moi, moins, on peut simplifier 2 avec 2, c'est 1. ثم نبقى عندي هي موان او كاري بلس 1 حيت موان مع موان هي بلس ثم كنحاول نوحد الرقم كلشي على سيغ اثنان نكتب هنايا كتبقى عندي او كاري بلس 1 موان 2 او كاري ثم بلس 2 اللي كتساوي او كاري موان 2 او كاري هي موان او كاري 1 بلس 2 اللي هي 3 moins e au carré sur 2. Et dans l'intérêt de ce qu'on va dire, on va dire que la dunia est dans la f à la 0, zaïd mal à l'aïe. Donc, sur la salle, fait le halal d'après ce qui précède, on dit la fonction f, on va dire le rappel, sur 0 plus l'infini, il est décroissante, on est qu'il y a le point 1. Il n'est pas défini 0. On a la fonction f. Donc, fait le hala, il est décroissante, croissante. Donc, elle n'a pas de valeur, est une valeur minimale. On dit f li wahed katsawi naqis itna. C'est hasab le soual sabir. Et donc, باش نقول بان النقطه est une valeur bien qima dunya, خصني نقول بان f elle est décroissante f 0 1 et elle est croissante 1 plus l'infini, يعني كتغير الاشاره ديال la dérivée. Donc, fait le hala, alors on peut d'après la tableau de variation, alors f li 1, li katsawi naqis 2, est une valeur minimale de f sur l'intervalle 0 plus l'infini, li moins, c'est-à-dire 1 li naqis 2. En fait, f li 1 katsawi naqis 2. Donc naqis 2 est une valeur minimale de f sur 0 plus l'infini, mais maintenant, naqis 2 est la qima dunia li dalla f ala al majal 0, zaïd ma l'unia. Donc, on a dit sur un déduire, mais maintenant, il s'intige. فاش تلقاو هاد ديدوير يعني انطلاقا من السؤال السابق، السؤال السابق شنو فيه؟ عندي ناقص 2 اتين فالور مينيمال، اش كتعني هاد الجملة هادي؟ الترجمة ديالها، ألوغ دابخي لا كيستيون بريسيدون، دابخي لا كيستيون بريسيدون،
Donc, fait, là, on dit if x, valeur minimum, donc if x il est supérieur ou égal, moins 2, quel que soit x appartient à 0 plus l'infini. Donc, on dit une valeur minimum dans l'intervalle 0 plus l'infini. Quand on a if x, on va dire, il y a 2x ln de x, 2x ln de x moins 2x. Il est supérieur ou égal, moins 2. On a pris ln de x. الطرف الاخر كتبقى عندي هنايا 2x ln de x supérieur ou égal عندي هنايا 2x حولت موان 2 حولت على الطرف الاخر هي 2x موان 2 ثم في هذه الحاله نحاول نقسم على 2x باش تبقى عندي ln de x عندي هنايا 2x قلنا دابا نختارونتيز 2x supérieur strictement à 0 دونك في هذه الحاله خدامين في 0 plus l'infini ممكن نقسم على 2x. Donc ln de x il est supérieur ou égal 2x moins 2 sur 2x. Maintenant, le bit n'aime pas, il n'aime pas, il n'aime pas. Quand on voit ln de x est supérieur ou égal x moins 1 sur x, quel que soit x supérieur strictement à 0. Donc la question suivante, c'est montrer que g admet une fonction réciproque avec g. G de x, c'est la restriction de f. G de x égale à f de x sur l'intervalle. Je ferme bien ouvert, c'est fermé. Donc l'intervalle 1 plus l'infini. Donc, on va faire un exemple. On va faire un exemple. On va faire un exemple. On va faire la continuité. On va faire un la monotonie. On va faire un exemple. On va faire un exemple. On va faire donc, g égale à f sur 1 plus l'infini, on a f est continu. Donc, f est bien défini sur f est continu sur 0 plus l'infini. Où g, c'est la restriction de f sur 1 plus l'infini. Donc, g est continu sur 0 plus l'infini. C'est-à-dire qu'il est défini. Mais la fonction est. Donc, g est continu sur 1 plus l'infini. Libre à j'ai les détails. Donc, il est car on dit g de x égale à f de x. Ln de x il est bien défini sur 0 plus l'infini. Et il est continu sur 1 sur 0 plus l'infini. Donc, il est combien de c'est la somme des fonctions continues. Donc, on dit la continuité. Sustent, tani, on dit f il est décroissante sur 0, 1 et croissante sur 1 plus l'infini. Donc, on a dit un majel, wahid zaïd ma nihaya. Donc, et g est croissante sur l'intervalle 1 plus l'infini. Donc, fait la halaadi, hasab al qaida. Alors, g admet taqbel dalla axia réciproque, nismiwa réciproque. G moins 1. Alors, G admet une fonction réciproque, G moins 1. Qu'est-ce qu'on a maintenant en fait, pour définir G moins 1 sur G, c'est l'image de 1 plus l'infini. D'après ce qui précède, on a dit G le 1, ça va être le 1. Mais maintenant, dans la thèse, on va dire G le 1, ça va être le 1. Donc, G le 1, il y a la case 2. G le 1, il y a F le 1, il y a la case 2. Donc, la limite x tend vers plus l'infini, c'est f de x, c'est g de x, c'est ça, oui, plus l'infini. Au fait, là, on a l'intervalle g de l'homme. Donc, la question, c'est montrer que h est continu. Du même moment, c'est là, puis le nocta, c'est 20. Ah oui, c'est la compte bérissable, h, c'est 20. Sourate, le nocta, c'est 20. Sourate, delta, puis le nocta, c'est 20. Maintenant, h, c'est 20. كتساوي هنا x inférieur ou égal هنا x supérieur strictement بينا هنا 0 0 داخل ممكن نعوض 0 أس 3 هي 0 زائد 3 هي 3 0 هي 0 donc on a h les 0 égal 0 يبقى عندي إشكال 0 plus بينا على يمين 0 ممكن نحسب limit زائد x tend vers 0 plus إذا كانت تتساوي f h les 0 فإن الدالة f متصلة في نقطة 0 إذا كانت تتخلفها فإنها لا غير متصلة اذا ندير اس لي اكس هي 0 بلس بمعنى على يمين 0 هنا كنلاحظوا بانه اس لي اكس كتساوي 2 اكس ln 2 اكس موان 2 اكس اللي هي
f x تخدم ديجا دونك هي ليميت بلا ما نتعذب على نحسب ليميت ديال f x في هذا المجال هذا ودابخي داكشي اللي فات بينا بانه ليميت ديال x اوفر 0 دو f x كتساوي صفر الوغ كتساوي اش لي صفر لهنا الصورة اذا في هذه الحالة الوغ اش اي la fonction h est continue en 0. La question suivante c'est déterminer bien étudier veiller à la nocta f ou la odrous capacité d'extraire nocta la fonction h à la yassar 0. De fait, on va utiliser la قاعده ديال قابليه الاستيعاب واحد النقطه x 0 même ندير القاعده العامه هو الاول ديال h لي x موان h لي x 0 سور x موان x 0 سي هاد ليميت اكزيست الوغ h اي ديريفابل اون بوان x 0 سي نيكزيست با الوغ ني با ديريفابل معناها غير قابله للاستقرار دابا نحاول نعوض اللي كيلعب الدور ديال x 0 هنا هو 0 موان حيت على يسار صفر دونك لا ليميت ديال x طون فيغ 0 موان h لي x هي x على بويسونس 3 بلوس 3 x ناقص حسبنا ديجا اش لي صفر اللي هي صفر على اكس نحاول نسامبليفي اكس ديما على اليسار صفر كتبقى عندي هي اكس او كاري زائد 3 والليميت في 0 كتساوي هي 3 الوغ اف بي اش اي ديريفاب بمعنى قابل للاستقرار ديريفاب اون 0 موان اي اون ما f prime de 0 moins égale 3. Il y a un indice qui est bien h de la taqba de l'échec fin nocta à la yassar 0 et h prime à la yassar de 0 qui est 3. L'interprétation géométrique est le mustaqim qui est le mustaqim qui est le mustaqim. Donc, on va faire un peu de temps. On a h prime de 0. كتساوي هي 3 فاكتور دو اكس دونك 3 اكس بلس اش دو 0 اللي هي 0 دونك ايكغيك ايكال 3 اكس دونك اش سيتي ديريفابل اون 0 دابا السؤال المهم دونك بينا بانها على يسار صفر قابل للاستقرار دابا بقى عندنا على يمين صفر هي اون بوان 0 على يمين صفر دونك في هذه الحاله عندي اش لي اكس كتساوي اف لي اكس لوغسك اكس سوبيريور ستريكتومون ا زيرو دابخي سو كي بريسيد اون لا ليميت دو اكس طون فير زيرو دو اش لي اكس بيان سور زيرو بلس موان اش لي صفر سور اكس موان زيرو كتساوي هي لا ليميت دو اكس طون فير زيرو بلس دو كوا De, h, de f les x moins f les 0 sur x moins 0. Les 4 c'est oui, il y a la limite de x tend vers 0 plus de f les x à la x. On a la question 4 par 2. Ce a, déjà, je vais aller, il y a un an, c'est oui, il y a moins l'infini. Au final, quand h est-il dérivable en 1.0, bien sûr, non. Alors, on conclut. Que h n'est pas dérivable en 0.